Ministériu Asuntu Kombatente no Libertasaun Nasionál fó sai ba públiku totál reklamasaun no kontestasaun ba lista veteranus editál tinan 2009, hamutuk 35.617. Ministru Asuntu Kombatente no Libertasaun Nasionál, Zilda Costa Monteiro Wansoru, hato'o ba jornalista sira iha salaun 3 de Março Maubai, tersa-feira, iha loron 18 fulan Marsu tinan ne'e. Wansoru hateten, ema sé de'it bele hatama rekerimentu, maibé tenke liuhusi Konsellu Kombatente ba Libertasaun Nasionál iha ida-idak nia munisípiu. No totál reklamasaun kontestasaun ne'ebé tama ona, ekipa sei halo verifikasaun fali, nune'e labele mosu tan dezentendimentu iha baze kona-ba lista ne'ebé iha. Portantu, ekipa sei anunsia ba públiku, no ida-idak bele bá haree iha Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál iha munisípiu hotu. Agora, ko'alia mós kona-ba hahú iha kona-ba pensaun, preparasaun ba pensaun ninian. Liuliu ba segundu rejistu ne'ebé ba foin daudaun. Sai hela kontestasaun, reklamasaun, lamentasoens, protestu, komunikadu de imprensa, oioin. Ba sira ne'ebé maka dadus ne'e loos ona no la iha reklamasaun ka kontestasaun, sira bele hatama sira-nia dokumentu sira ne'ebé maka hahú fila sai, resibu sira-ne'e sei anunsia sai hotu, sei bá haree ida-idak, bá haree ida-ne'e, liuhusi CCLN iha munisípiu hotu-hotu. Sei hahú iha loron 1 fulan Abríl, no remata iha loron 30 fulan Juñu 2025. Kleur uitoan ka lae, loron 90, 90 dias, fulan 3. Ida-ne'e. Nia bele halo iha ne'ebé? Nia rekerimentu ne'e bele hatama husi ne'ebé de'it, maibé importante mak tenke liuhusi CCLN munisípiu sira. Tanba iha ema balu partisipa iha fatin ida, iha ema balu hela iha fatin ida, hirak ne'e hotu. Agora, atensaun, prazu reklamasaun, kontestasaun ba segundu rejistu ba kombatente no mártir libertasaun nasionál editadus nia dokumentu kuandu la tama, atensaun. Iha balu dala ruma fiar an hela katak ninian ne'e loos ona. Maibé nia kuandu hatama rekerimentu mai, iha ema seluk ne'ebé hatene hela ninia pasadu halo protestu, ninia dadus ne'e sei pasa pendente. Atensaun. Tanba ita ema ne'e labele fiar an hanoin dehan ita subar tiha sala hotu-hotu, ita loos hotu de'it ona. Maibé keta haluha ema seluk mós hatene hela ita-nia sala sira, kontestasaun ka reklamasaun seluk hasoru ita. I mai iha ne'e, dala ruma hotu-hotu mai ne'e dehan sira baze de dadus para servisu hodi pending ka hapara, lae. Kuandu ne'e mai ami sei hatudu. Reklamasaun ida-ne'e hasoru ita-boot, tanba ne'e mak ita-boot nia dadus pendente. Ne'e tenke akontese, i sei akontese. Hahú loron 18 fulan Marsu tinan 2025, ohin ita hala'o atividade iha ne'e. I ami aproveita fó sai ba públiku. Hakarak aproveita mós fó sai ba ita-boot sira katak horisehik iha reuniaun ida ho CCLN, administrasaun CCLN tomak iha ne'e, hodi anunsia ba públiku ida karta komunikadu, karta avizu ida, estensaun ba prazu fulan ida tan ba reklamasaun sira hotu-hotu ne'ebé mak sei iha, tanba lamentasaun sira, ami estende tan fulan ida. Aproveita mós primeiru rejistu ninian ne'ebé durante ne'e pendente hela, reklamasaun iha hela, kontestasaun iha hela, iha CCLN, iha munisípiu hotu-hotu, atu hatama mai iha fulan, dentro de fulan ida nia laran. Hahú ohin, dia 18, nia hotu iha dia 17 fulan Abríl. Remata. Atensaun ida-ne'e. Ba kombatente sira hotu-hotu iha fatin ne'ebé, estensaun mak ne'e. Tanba estensaun ne'e ita, oh, agora dada tan, lae. Loron definitivu 60 dias ka fulan 2, ninia estensaun labele boot liu fali loron definitivu tuir 2. Agora, ida seluk ikus. atu fó hatene informasaun ba ita-boot sira katak to'o data ohin, ami simu ona reklamasaun ho kontestasaun hamutuk 35.617. 35.617 reklamasaun ho kontestasaun sira ne'ebé maka tama mai durante ita-boot sira hotu-hotu akompaña no ami fó sai beibeik. Kada munisípiu ida-idak ninian, mas ha'u hanoin di'ak munisípiu ida-idak ha'u la presiza ida, menus munisípiu Baucau, maka ninia dokumentu ohin seidauk mai iha ne'e, mas por enkuantu munisípiu sira seluk ne'ebé ha'u la temi naran, hamutuk agora maka 35.617. Karik ita-boot sira ba públiku tomak preokupa ona katak hirak ne'e, hira mak sei hasai, hira mak sei hatún, hira mak sei halai, ida-ne'e seidauk. Ida-ne'e seidauk. Ida-ne'e só bainhira hotu tiha ona mak ami fó sai ba públiku katak reklamasaun ba ema. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.